bhâbhudhu, iyâ. Ayo, langsung mangkat. Duh, dimma la Celleng, la Celleng sè ajhâlân, yâ? He, bisa ajhâlân wali Celleng, odi' matè, yâ? Duh, biyasa. Jadi ngegas. Duh. Bâdâ apa mè' bot-rebot? Tao, Riri, ghun nyenggol, è. Ngeneng è dâjâ, cekki ro-noro. Kak. Rèng lakè' apa, bocah? Sabbhâr, wè. Takon. Dolan ka jâ, wis, jhuko' engko' sè nyegghât. Wis, engko' setuju, jâ. Oke, lagghu' è cèkèddhâ dimma nèko, jâ? Acompo bhâi dâ' kellas otabâ dâ' parkiran. Oke, mon-temon lagghu', yâ. Kamma jâ sè nyamana Niko? Engko' sè Niko, arapa? He, dâjâ dâ' emma bisa nembung tang kanca. Kajân he, dâjâ soro ling-jhelling. Kala kalondong kala jhelling binè', yâ. Malah kancana èdâ ghâlluwân sè sala, nyalain tang kanca. Arapa rèng lakè' bân rèng binè' jâ ma' pettah colo'? Sè binè' jâ nyarè ra-ghârâ dâ' rèng lakè'. Bânnè, salana èdâ jiyâ. Bi' tang kanca asakola kèya. Hai, berangko dâ' kantin. Iyâ, ayo. Tello'. Putik yang sedang berbunga, harum yang sedang mawar.